So hello everyone, kardom, lapen welcome back to my another vlog. So nanglitum kadokave aphanta adap kardom pajir-iklo, kardom. So ingsampik non lom ho, lasi video abang ta non ta arlo, hem arlo pen kalilo, hong arni so chingturing along pensi video abang ta start ponpo. So nanglitum ta nanglangdun-iknon dei. Tabik nangte. So non abangke arni keso alongsi chingturing pensi han abang doponpo pule dei. So kopilo la otrui neli nanglitum chini ma. So lake hanserong, bojar along le namlong te la hanserong dei, non ke arvo kave aporlo. Lapen itum along hanserong abangke asapso arvo dolang pen le dei. Lapen athe abang ta kikri saide le, bonsita ang athe lo angphar lo lapen arvo lo hedi, latum rappetpo. So choche dingpiklo, lasi non abangke ekdom kecho kangtung lo hedi. Amatsi la hem along dopo, la choram petpetpo, anke lasi ingtopo, menthu pen jat pen dunpo pulo. So hem arlo ke ingsam-o mati dei, amatsi hong arni turing alongsi nelitum abangke han ta lasonsi ingtoponbomlo. So la ino hanserong. So hanserong pulote badu ta kecho aning hang, kalima kalang. Lapen non han ta ingtoponbompo, lapen arni ta lasonsi ingtoponbompo bia le hedi. Lapen angkur ta dak si nangkijuidunlo, ekdom hormu kehejik tu ke hedi. So non abangke la ino jo, ala ingtotang thailo, adhok ak angduk hoi hai dolang, la abangke athe pen pensi bikok le hedi, lapen akangtang atum abangke lason ahu lum er jalo, lapen arvo pakni pakthom arvo ta pidun le hedi. Non la cham pame lang ho, athe adu abet lahai doji mati dei. Lapen non abang ketunpon thuji angdeng lo jo, neli kerhi alongsi tunponji. Lapen ladak do-an hanserong ta dei lapu jokdetpo non ako ke. La non ke angphar, mane angphar aporlo mati dei, amatsi thordakji, thorpik anji, amatsi la alomso lang pen uplo hedi, lapen la do-an alang ta hedi chiphakpo. Chiche pulote nangli chosi un-elo akethor hedi. Ekdom akethor aning hang thupik, kethor un-o atum abangke cho undet athe ke. Bonsita netum abangke kethor pu ta la-an thor nangne pialo. Lasi la alang abang chiphak hedi. Dak chekerak along alak chiponphakpo, ladak akethor alang an ke bang klo-etlo jo, la inon a-color ta ekdom ake-er dei. Lapen la asap champruipo, anke chamchelo. Eve bake chamnei pial hedi, ba chamchedet chok nanglitum akethor jongsi cho un-o pulote dei. Netum abangke asapso kethor abang padam nangpo amatsi alang chiphaklo, lapen non ako puthot tunthupo pulo. Lake kechitang hanserong abang lo jo. Chithailo. Lapen non ladak hedi kopipi ma kejokdunji aseng anta nonsi jokdun thaipo. Hanserong half percent abangke men-etlo. Men-etlo hedi. Lapen non abangke dak ketok amenthu, main abangke menthu lo jo. Ili menthu chodet atum ke menthu kejokdun vek nangpo, menthu choche atum ke abang kaprek style ta tunpo mane hedi. So netum abangke menthu chodet atum amatsi hedi menthu kepidun vek nangpo, hanserong ahan lo pulote. Si menthu dak pilo, dopiklo kepi ta athe thor-oi mati, anke ingti, nempo, lapen dak pidun thupo birik, birik apaso dak ne, birik man si pidun jo, birik man pen birik losa hedi, lasi rot ni si pidunlo. Pen dak asapso little bit hedi, hala Ajinomoto hedi la jokdun chomlo. Pathu mai aphan hedi. So labang jok thailo, lapen hanserong asap pangjirnei pusi kupche. So neli puthot langthulo, oh wow, ekdom angnim kangnim me hedi. Adhok atum ke aning dokdedet athe hedi angnim, bonsita neliphan ke ekdom angnim ingnim mepiklo. So lapen non abangke langdun nangpo kalite aklong abang raphakpo mati dei, amatsi langdunlo. Oh, lapen ladak ako ison hormu kejokdunji pu do hedi. So neli along dochit amatsi neli pidunpo, la kopilo chini ba nanglitum. Lake chikung amenthu. So chikung amenthu akreng hedi, son han along phejokdun ekdom chomepikpik. Na ino jo. Neli la kechamtang kejotang si la bhoyam along ketham mati dei, amatsi non cham-ik-edetlo. Lapen non ladak pidunlo, hanserong ahan along. So lang asapso dungthu chompo athe la chikung amenthu ta kreng men nangkok mati dei, ingduk nangkokji. Amatsi la lang asap suduk tu chomlo, anke kupchekpo. Lapen penang an apor lapu padonang. Mo ansi ako langthupo, ma le chetongthunang. So, non abangke lang-iknon jo, ekdom pamalo. Ahan arklok tetlo, lapen ahan color nempo color hedi vanglo, iksi pason hedi. Non abangke la dhakon ma uthai joknang. Angnim kangnim me la chikung amen thua kreng angnim hedi. Ekdom ingkoi vang alo ke chu kangtung hedi. So, non abangke la langthunang ho dei, ne kupthu chek mati dei pamo. Lapen non abangke finally ahan abangke menlo, alang ta ketheplo, alang thepthu ongte chothuno le hedi asap gravy ason do nai. Lain jo alang pura theplo. So non abangke neli la gas abang bon-ik chekpo hedi. Kejokdun ahormu anta menthailo, lasi la bon-ik cheknang gas abang ta. Pen non abangke ahan abang dak neli harlung lo hepon thupo pulo. Lapen arjiding klui pen non itum hanserong han kechothu jo, ko-an kecho kangtung kecho meji dei. So delicious pulo. Anke chikung amen thua kreng lahai ta dolo. So nangliphan ta nangcheshare ponbomsi neli la ta nangcheshare pon-ikdetlo. So nanglitum jongsi langle pulote skip kori-ikdet ta chok. Lapen jongsi langmesen pulote dei like abang pi-ikdet ta. Thangthe ho, like, comment, subscribe kori atum ta dolang pulote please pen neli channel along damra subscribe kori-ik tha. Lapen lahelo, arjiding klui aphi pen neli ako hanserong a-recipe abang nanglitum athengno vanthu-iklo. Lapen recipe nangning dong ma dokde ma, neliphan comment along than pachini-ik tha. So, hello everyone. Non abangke han menlaplo dei, pamo hanserong athe kitun hedi. Lasi kosonsi kitun pon ma hedi. Anuttin si selamlo, bonsita neli kosonsi keselam pon ma. Lasi pini nangliphan nangcheshare pon-iklo. So, non recipe abangke neli kopi pisi kejok ma hedi, nangliphan nangthan-iklo mati dei. So, non abangke ahan abang neli paklang pon-ikpo. Hanserong, angphar, chikung amen thu pensi tun pon hedi. Lasi angnim ateng dei ekdom chomepikpo. So non choi chomesenji, hanserong mati dei, komatsi aning dokde abang do ma. Lapen hanserong jongsi komatne aning dokde abang do pulote nephan comment along than-ik tha dei. Mane ne chinidam ateng te madu ta hanserong ahan ke, mane aning hang-o, ili Karbi atum ta, ili kaprek ajati atum ta aning hang-o, athe thorset mati dei ahan abang, lapen okphrang set titi, lasi non abangke neli laso recipe nangliphan nangcheshare pon-iklo, ako mo next recipe le ako chetongthu-iklo nang, dente, bye bye.